Posisi dua kali. Itu tadi dua kali. Oh, ketok-ketok ke sini, Pak. Paling jual durian di luar, pembeli durian itu luar. Maju, maju, kita maju sana. Ini turun. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.